polet pa pristajanje, potem me pa... To bo vse na vre. Ja, naredi, ja, se vidi. Ej, Jure, se vidimo čez 14 dni. Ne, čez 3 tedne. A 14 dni. Ne treba očeti ovaj provac, da se ne zbog. Ne, ne. Bravo! Malo dolje. Kako? Trega ti muzko dom! Daj mi vrnu da ti piše da pribe mi neće. Možete to. Video. Oh!